Baphuma kamandi besitsho madoda, besitsho kamandi, bethi amanxeba. Ndithetha ngabani? Ndithetha ngoSim K aw noRobinson noMisokuhle, besitsho sithi amanxeba. Ndiyazi ke kwakutheni bade babhale ngale ngoma, batsho bathi amanxeba. Mhlawumbi kwakhona kwafasi wam, mhlawumbi wayeve kabuhlungu, mhlawumbi ephathiswe intliziyo ebuhlungu kulowa mhlawumbi bekencumisana naye, bethandana kamandi ke. But ke ekugqibeleni kaloku kuthiwe, kuthiwa ke ekugqibeleni singabantu, siphathisana iintliziyo ezibuhlungu. But ke ngomso akho mnandi into yoba siphinde sikwazi uba masidibane, sixolane ngendlela erayithi, siyiqhube le nto, sihambeni siyeni phambili, kufuqu noqoza ekugqibeleni, cause ekugqibeleni singabantu, asikwazi into yoba sihlale sixabene, singavani ebomini. Ekugqibeleni funeke kwazi into yoba sixabane namhlanje, ngomso zazi into yoba beke-wrong komnye, afika athi, "Hayi, mandiyaxolisa, bendi-wrong izolo, bokavalanga uba ndiyenze le nto, bendiphantsi kwempembelelo mhlawumbi, okanye kutheni mhlawumbi nayo, kodwa into bendiphazamisile apha kum engqondweni." But ke kwabonakala into yoba begqibeleni ke ngoku siyaphithana ngendlela engekho rayithi. But ke ngoku ndilele ndizisola, ndicinga into yoba tyhini, inoba nakanjani funeke ndivukile kaloku, ndize kuwe namhlobo wam, ndifike nditsho kuwe, ndithi, "Hayi, man, ndiyakuxolisa, bungamelekanga ndiyenze le nto ekugqibeleni." But ke ndisithi ke kuyonke into esenzekayo ke, usahleli nam apha emfuleni, emfuleni wothanda, emfuleni radio, kumfulo ocongele, kumfulo right othi tyhini ndithathe undibeke endaweni erayithi, nam ndizifile uba tyhini ndirayithi ebomini, ndifane nabanye abantu, sibambe ngendlela erayithi le nto. But ke ndisithi ke, yazi ke namhlanje ke uhleli nam, uhleli nomtaki ngokwakhe. Ndisithi ke ndibambile apha kwi-afternoon buzz. Ndisithi ke ndicela into yoba uhlale nam anditheni kude kubethe ntoni intsimbi yethoba. Siyibambile, siyibambe ngofuqu, siyibambe ngoqozi kaloku, cause ekugqibeleni uyayazi into yoba ngaba ndithi ndakufika ngeWednesday ndifike ngofuqu, ndifike ngoqozi, kwenzela into yoba ndikwazi uphathele ntoni iingoma ezimnandi, uphathele isport esimnandi, ndiphathele nantoni, ndiphathele madoda nemozulu emnandi kokwayo. But ke ndisithi ke uhlele nam apha emfuleni, emfuleni wothando, emfuleni right, kumfulo ocingile, kumfulo right othi tyhini ndithathe undibeke endaweni erayithi, nam ndizifile uba tyhini ndirayithi ebomini, kwenzela uba yonke le nto ihambe ngofuqu, ihambe ngoqozi, siyibambile ngendlela erayithi ke.